I'd like to congratulate you for your successful election. For the second time that you have been elected, I'd like to congratulate you on behalf of the entire opposition, on behalf of the India Alliance. Speaker Sir, this House represents the voice of India's people. And you, Speaker Sir, are the final arbiter of that voice. Of course, the government has political power, but the opposition also represents the voice of India's people. And this time, the opposition represents significantly more the voice of the Indian people than it did last time. Speaker Sir, the opposition would like to assist you in doing your work. We would like the House to function often and well. Speaker Sir, it is very important that cooperation happens on the basis of trust. It is very important that the voice of the opposition is allowed to be represented in this House. I'm confident that you will allow us to represent our voice, allow us to speak, allow us to represent the voice of the people of India. Speaker Sir, the question is not how efficiently the House is run. The question is how much of India's voice is being allowed to be heard in this House. So the idea, Speaker Sir, that you can run the House efficiently by silencing the voice of the opposition is a non-democratic idea. And this election has shown that the people of India expect the opposition to defend the Constitution, the Samvidhan of this country. And we are confident that by allowing the opposition to speak, by allowing us to represent the people of India, you will do your duty of defending the Constitution. I'd like to once again congratulate you, Speaker Sir, and also all the members of the House who have won their election. Thank you very much. जनता की दी हुई ताकत, जनता की दी हुई आवाज अब सदन में दहाड़ेगी राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष के रूप में। अगर जनादेश ये है कि तानाशाह सरकार की नकेल कस कर रखी जाए, उनको मुद्दों से भटकाने से रोका जाए, तो इसका बीड़ा खुद राहुल गांधी ने उठा लिया। एक बात के लिए आश्वस्त रहिएगा कि आपकी आवाज, जनता की आवाज का कोई दमन नहीं कर सकेगा सदन में, क्योंकि राहुल गांधी हर कीमत चुकाने के लिए तैयार है। इन्होंने सत्ता को बेहद करीब से देखा है, उसके बीचों बीच रहकर तो ये जानते हैं कि सत्ता के लोगों की लगाम कब, कहां और कैसे कसी जानी है। तो सत्ताधीशों, संभल जाओ, अपनी छल कपट की राजनीति छोड़ दो, अपना चाल चलन बदल दो, क्योंकि तुम्हारे सामने सदन में जो नेता प्रतिपक्ष बैठा है वो आदमी आग में तपकर निखर कर खरा सोना खालिस कुंदन है। तो जब जब आप मुद्दों से भटकाइएगा, जब जब आप जन विरोधी काम करिएगा, आपको सही रास्ते पर लाने का काम यही आदमी चट्टान की तरह खड़ा होकर करेगा। इस देश को, विपक्ष को और हमारे लोकतंत्र को एक बेहद निर्भीक, निडर, अडिग, अविचल नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी मुबारक।